Tuwemete asensemo ya suneka imeye bunge ya Bonchari nigo besokire na gukwanira aria bawetera aneno kwira na inse ku bonchorere bwabo okobwatkana no gukamuka kweriro bana baigo ogokonga kuboima nigo bono baganirie serikali gosogati na kobakonya erio kwegendereria gose kubokia obonchorere bwabo muri Keitondemo Stephen na Manke Aiga na sechiro ya suneka ebunge ya Bonchari aso bonchireria bobwatite inse Enseme mondi kongo banyora bonchori bebimeri biemete na mauga abuo bakonge bichengi kiranu yo bonchori bwabo emete yaito toko twanyora obotu twagora tokone ligoririndane lakini kitwabekere botu nabo bakobambomera kwatu asara gusibwamera bakebe ndi kwanyora kwatungire lakini gokoni emete kwanyora ngaji besa kwatumete expenses zile nyinga kwetane chire kwoni biemete ngo twachagete konyoni kani yari gwatiri gurika kini bone ngake uchumi ni ya bembe tugasomba amache tokogora amache sengeje kiangasi uchumi gatobere mbepi oni go modene siringi bere ye tubwata asara nene bo mutogwena tobe isara agibone sengeje uchumi ya berembe korone yajete gasalie bintu byonse pi okonyora bona abantu bagusimeke emete barabake nento abaone turabange bono amaguri kwanyora abeirense oyiga tokotandika nga bono to okonyora oline bigibigi korunka emete ya oline ligosene emina 50 muna mafuta achire igoro obo ikasuneka gaiga woni emete gosene emete 100 eye bwa silingi 200 okwagora chingeni bwachire nga bono kwaranga emete bwatasara twajakire gukwo moyo munento abalemi bemete Gati yabiri bikorero bonchiri bwabo ko bainse no ko bendemero ya gusiye yakeire kurwenga ke mu gucia seyende iyo yaire iro bosimeki bwemete ko bainse abo to konyara ko bosinyu gosimeke meta sengenje megondo ya beire meke na ke ko garanga yale tere changamoto ase ogosimeke mete aswa savang na bako negeti anenda mono ase ngenje megondere meke chingene na oto ale konyara gosimeka sengenje na boko nyara gochi kolera gochumolera amazi nenjere ya moya irrigation gere kwanyara gosoko chichiro kwanyara kwa oniri nange gwatumikire ase nyombo mono okogani kwabo na serikali kobeke mirobelera abasira so bonchori bwabo na kweneke mete ya simekirwa aso bonge eligokiana ni ogonchori ya kwelire climate change egere barato konya una serikali yetu nintu ego turaimuke buro semete kwetere semete abantu bagore emete omete na ere kogera embura yacho ncengana yane yo mwe nalo sabanga bara idende bagora kitenda chemete bato inyore munento abanyabyasara batwega asibune iyo tunyara ko batoko ire emete gusana tokonya tunyana school fees tosomeri abana nchengo ini kale jabale mubanyara ko nonye megondo keremeke banyare gosimeka emete bune graveria igase chimbago kando iga abo konyoranga twanyolire emete meke igorende litoranyare gutumeka saingine karo to konyara korosi ndagera twanyora konyora nene chinko korwa Kuripoteria Ndizi TV korwa enseme asuneke bunge ya Bonchari Irietariane Ndemo Stephen